Hola, buenos días y bienvenidos al momento cumbre en la celebración del 25 aniversario del Cor de la Vila. Lo primero, dar las gracias al Ayuntamiento de Godella, a la Caixa Popular y al área de cultura del Ayuntamiento de Godella y, como no, al Palau de la Música de Valencia, por haber contribuido a que hoy nos podamos reunir todos en un día tan especial para el Cor de la Vila. Orfeó Txentsana. Y ustedes se presentarán. ¿Qué es? Pues les explico. Es el nombre que adoptó un grupo de madres, padres y profesores muy ilusionados por formar un coro con la dirección de don Juan Ramón López Montero. Él nos enseñó a ser un coro en el Colegio Txentsana, allá por el año 1994. 3 años después, entró a dirigirlo don José Tomás Poveda Escudero, maestro de piano y canto, licenciado por 2 conservatorios, entre otras cosas, y con él y su infinita paciencia se afianzaron los pilares de lo que hoy nos hemos convertido. El coro siguió vinculado al centro educativo hasta que en 2002, que fue cuando pasó a llamarse Cor de la Vila, se emplazó en el antiguo matadero y posteriormente en el Conservatorio de Godella, siendo hoy su sede. Entre los años 2009 y 2011 nos dirigió doña Amparo Roig y a partir de entonces volvió a coger la batuta del cor don José Poveda, el cual nos conduce por estos retos sumamente enriquecedores hasta la fecha y deseando que sean por muchos años más. Hemos entonado desde zarzuelas, villancicos, pasando por interpretar a Vivaldi, pop, expresar a Keiser, habaneras o bandas sonoras de cine, de todo un poco, cantando a todas las estaciones, concert a l'estiu, concert a la tardor, en invierno nadalenques y en primavera cualquier motivo es bueno para cantar, en compañía de otros coros y por toda la comunidad valenciana. Durante este curso y para celebrar dichos acontecimientos hemos realizado una serie de actos, entre ellos un concurso de composición coral en el que se pedía una obra inédita. Se presentaron muchos participantes, agradecemos de antemano desde aquí su colaboración. La ganadora del certamen es T'endinsabes al fons de l'idioma, del artista don Sergi Borch, una melodía muy sensible y entrañable, la cual deja un sabor conmovedor y muy sentido. No pasa. También tenemos el honor de haber recibido un regalo del profesor de música don José Gil Tárrega, una preciosa canción llamada Balada. Y además, esta celebración ha sido una ocasión para hacer un llamamiento a antiguos coralistas y volver a cantar con ellos, siendo muy emotivo. Y con ellos cantaremos canciones de nuestro repertorio elegida por votación entre los integrantes actuales. En estos últimos años hemos ofrecido conciertos en los que unimos artes como el cine, poesía y danza, con solistas, bailarines y músicos. De esto podrán disfrutar en la primera parte, cuando cantemos poemas de García Lorca, o en la segunda, cuando interpretemos la parte que hemos dedicado al jazz. Todo esto enmarcado con unos impecables efectos de iluminación. Vamos a tener la satisfacción de contar con un clan de bailarines: doña Valeria Suárez, don Daniel Blackwell, doña Emilia Sanz, don José Antonio Jurado, doña María Luisa Llorente, don Sergi Barberá, doña Rocío Martí y don David Martínez. Nuestro asiduo y querido pianista, don Andreu Soler. Al contrabajo tendremos a don Serafín Lorente, a la batería a don Carles Salvador y al saxo a don Fernando Piqueras. Y como solista, la voz exquisita y hechizadora de Mireia Poveda Bort. Por último, decirles que allá donde cantemos y que sea durante mucho tiempo, sea humilde o grandioso el lugar, más o menos importantes las piezas a interpretar
haga frío o calor, sea poco o numeroso el público, ancianos o jóvenes, lo hacemos con la inmensa ilusión de que quien nos oiga se quede con una grata satisfacción de saber de haber compartido un rato con nosotros, que, aunque nos encante reunirnos y todo lo que ello conlleva, nuestro círculo se cierra cuando ustedes llegan aquí. Así que, gracias por venir. Y sin más, deseando que lo disfruten tanto como nosotros preparándolo, les presento a don José Tomás Poveda Escudero y al Cor de la Vila.
Oh
Por favor, don Sergi Bosch tenga la amabilidad de subir al escenario para recoger el premio y el acta documental en la que se le acredita como ganador del primer concurso de composición coral que otorga el Cor de la Vila por la canción T'endinsabes al fons del idioma. Don Sergi Bosch, por favor.
Y ahora, si son tan amables, por favor, los antiguos coralistas pasen a incorporarse una vez más al coro, que estamos ansiosos de tenerlos otra vez entre nosotros.
Oh
compañeros el haber cantado con nosotros y les invitamos a dirigirse a sus butacas para que puedan seguir disfrutando del concierto. Bueno, vamos a terminar esta primera parte con algunos cachitos conocidos de bandas sonoras de películas, para hacer después un pequeño descanso de 15 minutos y proseguir con la segunda parte, la cual hemos destinado a piezas distintas, pero con un punto en común: el jazz.